Tervitused kõigile korteriühistute liidu foorumil ja juba 25. foorumil osalejatele. Kõigepealt ma märgin ära ja tänan korteriühistute liitu, kes on olnud majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumile tõesti heaks partneriks, et neid tuleviku lahendusi, et meie inimeste kodud oleksid energiatõhusad, pakuksid paremat, ka sisekliimat ja õigusruumi aidata kujundada. Nii et seda tüüpi partnereid on meil hädasti vaja ja mul on väga hea meel, et praeguse energiakriisi valguses ja ka sõjaaja te arutate niivõrd olulisi teemasid, kõiki seda, mis puudutab tõesti nii energiahindadest, kortermajade jaoks sobivatest lahendusest kui ka varjenditeni lõpuks. Aga omalt poolt, kuna eelarve protsess on lõppenud, siis eks need numbrid on ka olulised, nii et ma omalt poolt toon välja ja julgustan tõesti kõiki korteriühistud, kes vajavad, on see siis rekonstrueerimine, küttesüsteemi vahetus või näiteks päikesepaneelide katusele panek, vajavad neid lahendusi, siis tõesti loodetavasti on sobiv, ma ei tea, rahastusvõimalus ka teie jaoks olemas, sest kvaliteetne selline elukondlik kinnisvara, kvaliteetne hea kodu on tähtis, on ka majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi jaoks prioriteet ja järgmisel aastal tõesti 75 miljonit läheb korterelamute rekonstrueerimiseks, lisaks 5 miljonit selleks, et väljaspool siis Tallinnat maapiirkondades ka kvaliteetsed kaasaegset elukondliku kinnisvara luua. Me räägime kokku siis umbes 100 korterist, mis lisaks tuleb ja võimaldab ka õdedel, õpetajatel maale tööle minna, et kodu tõttu ei jääks see maale kolimise otsus siis tegemata. Lisaks sellele ka varem töös olnud meetmed, mis puudutavad varisemais ohtlike hoonete lammutamist, lasterikaste perede elutingimuste parandamist kokku 4 miljonit eurot järgmisel aastal ja kuidagi uuena või värskend tegelikult on ka väike elamud, korterelamute kõrval pilti tulnud, et 15 miljonit nii sel kui järgmisel aastal päikesepaneelide panemiseks, aga ka hoonete energiatõhususe parandamiseks, et ka seal see väike elamute summa järgmise 4 aasta peale jõuab umbes 40 miljoni euroni, nii et me räägime väga massiivsest või laia ulatuslikust elutingimuste parandamisest meie inimeste jaoks ja tõesti energiakriisi valguses. Me kogu aeg kõrval ütleme, et jah, et paljudel juhtudel see tähendab siis sellist väike energiatootmist, et kaasaegne lahendus hõlmab siis mõlemat poolt. Aga arvestades seda ülesande suurust, et kui me tõesti ka kõik korterelamud Eestis rekonstrueerida soovime, siis on vaja tarku lahendusi. Nii et ja seetõttu ka suur rõõm, et korteriühistute liit on partneriks sellise Life Buildest projekti raames, et need ka meie nutikamad teadlased ja meie kohalikud vajadused selgelt saaksid sellise hea kaasaegse lahenduse ja võimaldaks just kiiresti rekonstrueerida ka kiiresti meie inimeste kodusid. Nii et tänan, soovin jõudu teile aruteludeks ja loodan järgmine kord kohtuda. Aitäh!